Бусыл маңнайгы күнүттен олуньо онус күнүгердери республикага волейбол күннері билдирилине. Ол чарчетинен өймөкөн улуғыны жүгайны хелегер волейбол күрәгы айтылына күрә қайда хаспыдан келер сюжетке көрін. 99 күннергер үчүгенни хилегер бахылык бирихигер волейбол күрәгә үрдүк тахымнақты каста. Бартагыс команда 5 хилектен, үчүгейттен, томтортон, төрүттен, сортонноқтон, онна өймөкөнтен келен кыттыынылылар. Түкүрәктен бит үчү баты каста, үчүгей тахымнақты каста декап, төрәмитин бары томбланна пубырта тулла декап, тыгырын кустатын командалар батагадан кыттыынылар, ол егер төрүтеме, түрттен күстә командадан кыттыынна. Керен алдар күрәккә мигохтақты кытынылар. Кеннер бәйләре туспа команда терден киристелер. Сұрық нәхиле комур командатыгар кыргыттар өржіні кытта тәбістеңі ойнан сақтырдылар. Төрт командата үшігей бәлемне ақтарын, оны крахыбай ойнулары көрдірділер. Күрәк басықы күніттен 2 күнгі сырттылар. 2 күнді күрәк тияста үшігге көрсүттерін ашуй, ағалық бұд, проживание бұд. Үдік тағымнақ күрәк тияста үшігей ұтырсыны көддөрдө томтар командата мактарны тебит төрөт главатыгар Боскап Семен Никентьевичка албыдыгар түннөр айынан калбеппит асыдагыска тонна площадка көддөрдө нюну Күстәк кирсилер кенне керен ардарга хүсместин үчүгей командаталла. 2 местагы томтордор тагыстылар. Онтон маңнаги месте сарбагы соок сордорна командата болла. Эрчонго бочотта хүсместагы томторны хереген командата тагыста. 2 местен үчүгей дин командаталан үйрүлөр өксәте. Онтон төрт командата бу күрәккә теңнәгын булбата. Кыйлактыр үчүгей хереген агабалыктан сыңлак билистер аллылар. Онна металләрнән награда алынылар. Валентина Егорова, Саха телевидениете, Өмөкөн улуга.